Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Cambile. Oke guys, kali ini Cambile bersama istri guys mau nguras pressure guys. Nguras pressure yang mana pressure ini telah lama gak dikuras. Terus ini udah waktunya dikuras, jadi kebun kakek bareng. Seperti apa kisah guys? Ini adalah pressure guys, yang sangatlah besar sekali. Yang mana pressure ini banyak sekali es. Jadi intinya mau dikuras. Dan alatnya yang jelas ini guys, palu guys, palu sama apa ngarannya kita tahap seperti ini guys. Jadi dikepruk-kepruk guys, seperti itu. Jadi seperti ini guys. Ini pressure kurang lebih ukuran biro ini. Ya ukuran besar lah guys. Ini kurang lebih 1 bulan. 1 bulan lebih nggak dikuras guys, nggak dibersihkan. Jadi seperti ini. Ini waktunya untuk menguras. Dan begitu banyak esnya guys, seperti ini. Ya ini masih tebal sekali nih, harus di amer lagi guys biar mereteli seperti itu. Jadi seperti ini guys, sangat dingin sekali. Dan ini langsung tak buat ke sana guys. Seperti ini guys. Ini dibuang di belakang rumah.
karena bekasnya esnya. Nanti mungkin 2 jam 3 jam udah nyunyut jadi air lagi seperti itu. Masih banyak sekali guys. Sangat dingin sekali guys. Tangan terasa kaku, sangat dingin sekali. Ini pun udah tak matikan 2 hari kemarin guys. Listriknya tak matikan 2 hari kemarin, tapi masih dingin sekali. Aku nggak pakai baju guys. Masih dingin guys. Dingin sekali. Perlu dikepruk lagi nih guys. Tentunya jangan sampai saya. Besar sekali guys. Oh ya, sebelumnya yang menonton video ini jangan lupa guys untuk like dan subscribe. Karena apa? Karena subscribe itu gratis guys. Dan untuk yang berlangganan jangan lupa tekan loncengnya seperti itu. Dicek lagi guys ya, cak bilek-bilek. Dikepruk lagi guys. Dingin sekali guys. Ikut ketok tengkung. Dipukul lagi. Mantap guys. Dingin guys. Tinggal sedikit guys. Sangatlah payah, bahkan juga kedinginan bersama istriku guys. Tangan terasa dingin sekali. Guys, ini dibantu sama istri guys. Sudah selesai semua,
Jadi ini tinggal mengambil airnya guys. Airnya itu sangat dingin sekali. Seperti itu guys. Jadi berkeringat, terasa dingin sekali, dan juga terlalu capek guys, karena posisinya itu sangatlah jelungup sekali guys, jelungup, dan juga banyak esnya. Tapi alhamdulillah sudah selesai semua, jadi tinggal airnya dikuras. Setelah itu selesai, kurang lebih berapa menit nanti dihidupkan listriknya, seperti itu. Disimak terus ya. Tutorial cara nguras pleasure yang kebun guys. Mayur ini kan lho banyak kan. Ayo mana? Turun teko kene. Iki dukur iki pola. Oke. Pakai goreng. Ini pun tinggal sedikit ya. Nanti selesai sudah dengan hawa yang sangat dingin sekali guys di dalam pleasure. Dan juga sangat menguras tenaga. Alhamdulillah semuanya sudah selesai. Ini guys. Setelah itu nanti dihidupkan listriknya di sini guys. Petang guys ya. Karena nggak tak kasih lampu gitu loh soalnya. Nanti dihidupkan di sini guys. Ini adalah cop-cop non listrik yang ke pleasure guys, seperti ini. Dan ini kulkasnya. Jadi semua udah selesai. Alhamdulillah. Semua udah bersih sekali. Mantap. Dan ini pun kotorannya guys, bekas pembuatan di dalamnya pleasure, es yang udah nggak berfungsi, nggak berguna, jadi dibuang aja. Soal ini es yang lama terpendam bersama. Oke guys, bersama temannya putraku guys. Kelas 5. Kelas 5 semua berarti ya? Iya. Oke. Seperti itu guys. Tak celok rek. Jangan lupa like, share, komen guys ya. Oke. Seperti ini guys. Jadi pleasure yang udah dikuras, dibersihkan semua kotor-kotorannya es tadi. Terus barang masih digunakan guys, sebangsa kayak iwak, kayak apapun, teklik, belungannya sapi, bahkan juga dagingnya sapi dimasukkan lagi guys. Tutorial sedikit cara menguras pleasure dan menjadi bersih. Oke, saya Cambile. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa untuk like, share, komen, dan subscribe.